Tá fáilte rómhaiste go dtí Páirc I Craobh an seo sa Tulach Mhór a gunda I bhailí Tránóna. Agus I sé rubig fliú an seo níos luithe má bre gréine an seánis sa Tulach Mhór in í bhailí. Críú beo agan Cluiche Ceannais na hÉireann críú Mionúr ZuCar idir Corcaigh agus Ros Comáin an seo Tránóna. Mar sin, caiimid súlbhag na fáinne inis a bhís a gáil an Páirce aniu atá seart amá le Corcaigh agus an orann ceanna Ceannais fu a bua in iad an bhla clia Cluiche hain aim ní Ceannais ó sé agus ráisín dugan atá seart amá an sin sna cúil. Sa lína leachúil tá Éva Coughlin ag eibhir sé agus Cíomh O'Donnell ag eibhir seart. Sarah O'Connor ó bhaile an cholig ag eibhir ní agus sa lína Lán Chosach Laura Finnegan a fuair cúil agus pointe sa Cluiche Ceannais ag eibhir dé ag eibhir híineag seart bunte sa Cluiche Ceannais a fuair Laura Walsh ó Monasteir na Monu agus Autumn Darren for si héin cead a fonte ag eibhir trídeag sa Cluiche Ceannais in iad an bhla clia. Ní leabhar bídeanta ag Trevor Clásaí ó nuair na hosaí in iad an dún Cluiche hain agus Lily Finner na bhí an chruinn leis na ciceannaí amach Cluiche hain ag eibhir a héin. Cluiche mór mai imbriste ag Georgia Garrity sa Cluiche éirithe sin fásta ag eibhir a seart. Sarah Jane O'Connor agus Rachel Higgins a bheits a gimmart a leir na Páirce. For Laura Glennon na tá seart amá sa lína Lean Hosa cúil agus ort bunte in iad an dún Cluiche hain. Agus Vivian Gannon for si héin cúil in iad an dún sa Cluiche Ceannais sin agus tá si sin ag eibhir a trídeag. Captain na fáinne Seán McGa ag eibhir a cuiigdeag. Mar sin, slú mór an seo sa Tulach Mhór agus muid hearbh a ré le túsachar leis an Cluiche an seo. Corcaigh dar noie, Champaigh rahas a chomórta seo. Bhfuil siad balla clia an airí, trí a héindeag, trí a dó. Agus a geirí a garthú córn deag a bhaint ag an level seo. Agus Ros Comáin. Darren the word Ros Comáin a bheith san naíar sa Cluiche Ceannais seo. Mar sin, iad a déanú go maiid. Agus éiste hamaidenis le mhór na bhíon agus na haimearí ghuileann ar ghuileann agus bé mhór na bhíon le Cluiche agah ar an chóras fuama an seo aniu sa Tulach Mhór. Mhór na bhíon le Cluiche an sin agah ar an chóras fuama an seo sa Tulach Mhór agus Corcaigh agus Ros Comáin ré le tholam an catha an seo Cluiche Ceannais na hÉireann agus bhí le feiceáil an sin agah gníomhheasara ó níothar ag séidiú i dtreo an teastáin hiú mo le clé an seo sa Tulach Mhór. Mar sin, betir go mó tinkar ag an rísin ar an nummer sa chéad le. Mar sin athmaine a Craobh lá an seo agus Eddie Cubbert ó chumdaigh an dún a bhís am na fadaige an seo aniu. Agus mar dúirt man sin níos luige. Ros Comáin a déanú go maiid agus forann faoi séide go Cluiche Ceannais na hÉireann bí le garid agus na sinseir dar noie na Cluiche Ceannais ar bhanach in iad an armánach.
Mr. Shule or TG Car. Marshan. Richard Lane, Eddie Cupboard. Cowshan the Leroja. August Tamaja Rubber and Shaw. Tulach Mhór. August Shelf na Peil. Corcaigh. August Eden Shaw and Nuncy. Lauren O'Connor, Jenna Gomayan Chin. Roshi Ní Lihan. Only mBan. Agus Smain Shaw o Corcaigh. Agus Agedi Ridden Jar to Craobh. Eva Coughlin. Agus Modavi Cluiche Vir Shul River Shaw. Hoshi Kerry. Níos fearr sa Cluiche sin agus iad a fáil bua. Sa Cluiche éirithe sin. And yet, hÉireann, Shaw Yearth and Ceannais. Roshi Ní Lihan. Agus Kinshin Cutter Stray, Roshi Ní Lihan. Ag Tús Mai and Shaw the Corcaigh. Agus Bishop Sastak, Rishadable to score. Na Jesh, Kamalashkilla, a Bruin Shin. And he had to kick him out more Shin. And Lily Finneran, Agus Chinchi Giddidlish, Agus Buncha Gomain Shin. Learn the Páirc, Laura McShally and Sheelam. Kick on Tossie and Shin, Agus Aoife Craobh, Jenna Gomain, Vichy Freevroo. Can you see Grim Moy, or Ní Rojan Shin? Kick more father and Shin on Tossie, you draw on the Tossie hit, Glenisk Gomain. Clean and Iwahan. Agus Shahog of Laura Walsh. Yearth and Shaw Laura Walsh. Yeartile Cutter Stray and Shin. Corcaigh. For she short bunch it. Cluiche Ceannais. Nedan Walla Clia, Kakashahun. Marshan. Cahay Ros Comáin Súlier Chonalt. Laura Walsh, who won a share in the Mona. Bunch of Gomain and Shin Sathairn. Hey, Laura Walsh. I guess may kind for the day. Roshi Ní Lihan, Galore Shelf of Faki and Shaw. So he had a couple of bombach. Agus Hubber Grail Sarah O'Connor and Ní Rojan Shin nach Rinshi Gomain. Agus Brewery. Corcaigh Geri na Linchi of Issue and Shaw. Ros Comáin Costinch Gomain. Laura Shelf ag Laura Walsh on Tús and Shaw agus sin Yearth Mhór ard agus and Kinshin Cutter Stray Fossa As I saw go leor go to the Geri and Ní Roja Ibri who father Laura Walsh agus Cahay Ros Comáin butcher of a and Nolls fi sin agus butcher soon is scared on your tari. The leaf finner and change Geri agus Bunyan Ros Comáin Shin Gomain. Agus Sean and McGrath, Jenna Gomain and Shin Chuma Jama. Agus a Chuma Chon Tossie agus Shin Bully Gary and Shin. Agus kicks here Brunta. Richard and Lane New Eddie Cupboard. Ros Comáin. And I will urge it Sarah Jane O'Connor and Shin Lair in the Páirc at the Ros Comáin. Agus Ridden Jar Bonchelish Tráchtaire is here. Georgia Garrity. Agus real and want the shit and Shin Sheelam fight it. Like Georgia Garrity. Agus kick my and Shin. Agus tal Ní Roja Laura Glennon and Shaw. Agus a draw where Ní Roja Calchiki ach. And Corcaigh Gomain and Shin. Agus Jerry Law and Shelf one Shirash Marshan. Kella Womach in the Marshan Emerson and Shaw sa Tulach Mhór. Agus can score to be Amshihe Egg Corcaigh no ag Ros Comáin go fall. Shaw Corcaigh ar Nuncy and Ceannais. Ag Barry ar Kosh came on the Toka and Shin ag Lauren Finnegan. Agus an Shelf Rash ag Ros Comáin. Sean and McGrath tá Gimmer Selena Lan Chosach Don go leor go ddíosa sa hiad le.
Barna and Ceannais agus go leor spáis. Ag Ros Comáin agus idir an ansaí. De geirí seo a dhéanamh go gasta. Agus silamh na Peile go fáil ag Ros Comáin agus ag Aoife Craobh, sin si siar. Deis an seo deanta go maiid an sin ag Rachel Flynn agus Hílma bitir go dúir si faoi scór ach sin si siar. Agus an láha Cuta an airde a rís ag Sarah Jane O'Connor mar sin. Was súla hainnealtar sin. Mar sin an náil ho fada na Georgia Garrity. Deanta go maiid Georgia Garrity honta sí stean sin agus seo dhearart an seo kickáilte ste agus sealamh na Peile ag Seán McGrath an sin agus Seán McGrath an ispatir bhí an na bay. Má cinnte caiime sin na seiceáil. Isabel Kenny go le sceall. Agus an kid scór fáilte ag Isabel Kenny an sin an chaisna na riaba. Mar sin sé bhfuid imir sin seo sa Tulach Mhór agus an kid scór fáilte ag Ros Comáin agus ag Isabel Kenny. Bunte go maiid san éir an sin ag Laura Walsh, captain na Fórne. Agus Ceannais sé Corcaigh. Chubar gur hall Roisin ní líhan sealamh na Peile an sin ach átam de ró a Glenisk suastaithe. Roisin ní líhan i geirí barna bheith go chruthú agus bhí si smúitiú. Tuairt faoi scór an sin ach sin si siar. Mar sin Ros Comáin dóin go maiid an seo agus bhí siad sesta an chiad scóra sa chluiche seo. Ímar Walsh an Ceannais a gáil an tasaí agus íar Luas Lasra. Laura Walsh a gcónaí gan chun tasaí agus a gcónaí geirí barna bheith go chruthúdaí a héana agus scór amsú agus sin dhearart a dóid an sin an bhfuil an dhear sin cruinn Páirc a cruinn Caoimhe O'Donnell ó Chonchúir an sin leis an dhearart sin. Sí ribbe gamadí a héin agus scór einta mai sa Jerry an sin agus tá na Fórne ar chó scór. Kick mór fada an seo amach gin chuilbeide. Deanta go maiid Lauren O'Connor an sin. Ros Comáin súléir hainnealtar Lauren O'Connor chomáid mar sí cool an iad an bhála clia sa chluiche Ceannais cacha se hain. Mar sin Corcaigh bre abalta go leor scór na amse agus dheachúil agus chuig fante dheag fáilte acu in iad an bhála clia. Ach Ros Comáin bre abalta na scór na amse chomáid. Caoimhe O'Donnell sin si siar. Clíana ní bhhain. Deanta go maiid an sin ag Lauren Finnegan. Mar sin del a mulligan sin ar chasantar Ros Comáin dhear síiste. Ach, rin siad go maiid sa deireadh Ros Comáin ach sealamh na Peile arás le Corcaigh an seo. Átam de ró. Ó óchail. Tá lonithe ar cháireann go Port Larigir ar an áide. Mar sin an daran faoi de go leor an seo ach an nuis tá ribbe go luas san imirt. Sásta ribbe go luas a thur san imirt agus an sin rudaí a bhfuilú síos ribbe. Megan Barrett. Mar sin ní momente imirse an seo sa Tulach Mhór agus na Fórne gob ar gob. Seo thugah Laura Walsh agus dhearart an sin bhá Laura Walsh ach ceannaile curra ar stréicí agus ar a Tráchtaire be díma ar Corcaigh. Agus léir gur tactic an sin mar tá se feici go minic a gunneis sa chead de momente na mar sin go bhfuil Laura Walsh a Craobh hart an sin a leir an stúa agus a geirí Port faoi scór. Deanta go maiid an sin san éir ag Laura Glennon agus am sin si imrar
agus seo go bhanis a bhín Gannon agus hÉireann mé finnar na bhíon sin go mluisceil. Imreí Ros Comáin a Bogadaí agus Charlotte Trout ar an léithráideanais. Cé con pásaí for imrear Corcaigh láhar sin agus léite go mbeidh an sin ag cosantar Corcaigh anna Kelleher agus de sin is Corcaigh hallar an Nonsaí. Go leor don na himnirí buailte a chéile in sin a leir na Páirce. Agus Ros Comáin aontainta agria agus iad a cosint go mbeidh. Sarah O'Connor a bhfuil an Cluiche. Agus seo go bhanis clíon na Dubhgáin. Corcaigh sásta Seileamh na Peile a chanealt agus Barna a chruthú. Agus gan brú a bíarú. Ellen Connolly in seo. Lauren Finnegan in ish agus sin dheartar dói bhil Lauren Finnegan agus scór Harbh mai fáite in sinnaí. Bhí siad faide go leor dhear síiste agus scór aonanta mai le na cosí sa deireadh. Ros Comáin déanana go mbeidh ó na ciceannaí amach agus bhí sin le feiceáil sa chluiche leithcheannais mar dúirt man níos Cluiche agus le lí Finneran sí anchruinn leis na ciceannaí amach agus tá sí cruinn an seo aniu fásta agus deis ina sin seo ag Ros Comáin agus iad ar an Nonsaí agus seo agah Rachel Higgins a gáil go fáil agus cé dingear í stoppa agus deanta go mbeidh sa deireadh. Ach an chic sír buinte an sin. Ag Sarah Jane O'Connor behearta mar raibh ar a hart. Agus de sin is ag Ros Comáin. Scór eile a chláirú an seo. Mar sin an dhearart sin cad a an trasnan. Ag Laura Glennon agus scór mai sa deireadh cin foras go leor daithe a roisí faoi bhrú ama agus den na fáirne ar chó scór. Ros Comáin brúte suas go hard ar an cice má seo agus buinte go mbeidh an sin a leir na Páirce agus Laura Walsh déanana go mbeidh an sin agus hÉireann le Corcaigh Seileamh na Peile a chanealt. Me gur an pás láha sin imí ar stré. Rinn Sarah O'Connor go mbeidh agus Seileamh na Peile go fáil ag Sarah O'Connor trofás láha an sin agus sin fáil agus cic sír brunta an sin ar Ros Comáin. Trofás láha an sin agus thuir se brú ar Ellen Connolly agus bigan daithe timrear a tharint chun talamh agus tá cart a buí fáite inis ag imrear de chuid Corcaigh an seo. Gur iad na cinse sé Ellen Connolly cart a buí brunta ar Ellen Connolly mar sin be si a box in na bací ar fáid Jay Momate agus sin buntaiste ómhór inis ar Ros Comáin an seo. Agus hart ar chuig ópaite na mar sin immerste. Agus an díma ar Ellen Connolly agus imrear sa bhreisin is ag Ros Comáin ach caithfí Corcaigh chuineart a gáil. Spás an seo ag Laura Walsh an can sí an tosaí garan sí siar. Clíon na Dubhgáin. Ag
géisiart leis an bhain baní séarta an seo hís búilte an seo tá si de réad a hamarí Corcaigh coinnín líráid bí foiidir leis an líráid agus is léir go bhfuil si de géisiart lá Laura Walsh ag stúrí na hamara an seo agus Corcaigh i geirí go mbeadh sí sir an sin sa dóis go deocha le tuairt faoi scór Lauren Finnegan go hí hamarí Corcaigh bogú níos mó an seo mata si de geirí bar na chruthú Sarah O'Connor an seo ó bháil an cholig ach deanta go mbeidh ag cosantáirí Ros Comáin agus Ros Comáin sásta go leor man an Corcaigh an seo ach iad geirí breisiú fríd agus go leor tacticí difriúla sna cluiche móra seo go heirí agus cárn le buint ag deireadh an lé Emer Walsh bhaine seir na muna ribh spáis an seoí ach go leor imirí a Ros Comáin hart an sin arí agus Obair go hail sí sealamh na Peile seo thugah Laura Walsh an sí go mbeidh sin líthreid sin a choinealt rá sin í dtíhanana déanú go mbeidh an sin dhear síiste ach a ru sí ábalta tuairt faoi scór Eva Coughlin Laura Walsh an sin a droblaid ach an chiicsaí ar buinteaí agus í Rachel Finn ribh go ráthanta ar an sin agus láhasaí chutha hart aici ar Laura Walsh mar sin an chiic sin tóca ach bhí nadag séite ag an Rachel Eddie Cubbert is chundaí an dúin mar sin Homer scíal go méir Laura Walsh an cin seo thógáil a ríist agus an tám seo tá sí bháid níos congarí den sprioc mar sin puinte bháin fáilte ag Laura Walsh captain na fórne sa chluiche airí seo go dtí seo agus se bréit sé hin seo sa Tulach Mhór agus an scóir sin chur ath an trastan aici idir na pástaí agus scóir dóin sin bhfuil Laura Walsh agus Corcaigh an tosaí agus gana puinte bháin idir na fórne an seo ag gluthe Ceannais na hÉireann seo Ros Comáin breisiú an tosaí inis go gasta agus Sarah Jane O'Connor is sin líráid Tá tachaíart aici an sin Georgia Garrity agus deanta go mbeidh an sin ag Sarah Jane O'Connor agus í gearú se takeil mbeidh an sin bhil Megan Barrett agus teis sin is sin Corcaigh hallar a bhrehansaí seo go bh Laura Walsh Corcaigh a gáil go fáil agus Emer Walsh an seonis an bhairte chu ar náid ag imirt le muna seir na muna agus tháinig sin a lig bhain takeil gláin sin bhain Megan Barrett súlas aici ar an líomhráid agus takeil bré mar sin Corcaigh i mbuliú rudí sí seo thugah inis Laura Walsh agus an páca sin amsí aici a ríist ach ar a drochhair an chin sin cutha ar stré agus coppla cin cutha ar stré inis ag Laura Walsh sa chéad le ach tá sí dansere agus bré abalta na cicannaí móra fada a bhfuilú Ros Comáin mar sin ar an ionsaí agus thubar ar bhain Caomh O'Donnell ó Cheannais an chin sin arás ach an líráid go fáil ag Ros Comáin mar sin
Seán McGrath Jenna Comáin agus í gáil an tosaí mar bh geirí an agus pás láha mai an sin agus siad Comáin sealamh na Peile tháinealt an sin agus blaisibh den luas an sin le feiceáil againn luas ag Seán McGrath seo thugah Laura McSharry agus barna bhagach í an seo agus deis an seo baitir ar scór de Ros Comáin agus sin scór dói an sin ba Aoife Craobh an chead scór den chliaáide ag Aoife Craobh Jaar síiste ar sin dal amolog ar na cosantarí agus scór dói le na cos chléas a deireadh. Tá muid cartam an seo sa Tulach mar sin agus kick mór fada buailte má ag rá sin Dubhgáin agus sealamh na Peile ag Corcaigh agus tuisiad ar an ionsaí seo an seo áitim de bh ró ach deanta go mbeidh ag cosantarí Ros Comáin an kick sír géilte sa deireadh agus méh finneran ribh rá hananta an sin agus láha sací Hart ar áitim de bh ró mar sin seo thugah Laura Walsh agus an rí le Corcaigh sa chead le an seo sa Tulach Laura Walsh mar sin agus an cin sin chuir an trasnan ag Laura Walsh agus scór dói sa deireadh. Mar sin cé go bhfuil nimar sa bhreis ag Ros Comáin tá Corcaigh chun tosaí an seo na pointe bháin agus deanta go mbeidh an sin ag Aoife Craobh agus tá Aoife Craobh gimmar go mbeidh an seo de Ros Comáin ach brú a hí an seo té sí siar Seán McGrath Jenna go mbeidh agus cosí art bhaid ag fuair sí buille an sin san éis sílam agus Corcaigh síáil ar cheaptain Ros Comáin an seo Seán McGrath agus kick sír an seánis de Ros Comáin agus mar dúirt man níos luithe tá sé scamala an seo ach tá sé go fáil mar bhaanta go leor mar sin deis ag na himairí an seánis deor agus sceáil agus tá sé bhfuil lig Seart momentin na mar sin fácas a chead lehan seo me Glenisk Ceannais na hÉireann Grad éad ar náide Ceirí a buint sa grad B níos luithe Seán McGrath Jenna go mbeidh agus pás láhaint a maiid sin mar Seán McGrath agus rinse go mbeidh le grim a tháinealt ar a líráid sin or a Glennon faoi bhrú an sin agus Look, leantar Ros Comáin sasa lei sin, tínti gairid leis agus tínti gasta agus tharó cosantarí Corcaigh isú lei sin a tá sí faoi bhrú an seo thugah Rachel Flynn cé sí seo ibriú amach Georgia Garrity pás láha chun tosaí an seo agus an líomhóid arás ag Georgia Garrity Pás láha sin pás láha ar dói an sin agus sealamh na Peile ag Laura McSharry ach trá fás bhuí sin agus blocail ar dói an sin teanta ag Corcaigh agus dus an céhí an sin go díire ag a léad a bhlocail agus deis ag Corcaigh ar a bhrehansaí an seo agus seo go Laura Walsh Laura Walsh a geirí scór a amsú an seo tá Corcaigh a gáil go fáil Sarah O'Connor agus Nillan ribbeag teanta gearann síiste agus tá chin sin chuir an trastan an chin sin crin agus scór dói an sin bha Corcaigh agus ag Sarah O'Connor mar sin dé moment a caite ó fuair Ellen Connolly and Carta Buí agus tá sí rás ar fart na himiire agus be Corcaigh inta sésta
go bhfuil siad go fáil chun tosaí. Seán McGrath a déanú go maiid go fáil agus tá sí iontainta dalí stopú agus seileamh na Peile go fáil ag í cosí ort mhaith agus kick mór fada chun tosaí ach í bhíon ganar nar leanna eile an sin bitir agus rubag body art cotta ag Seán McGrath ar an fáis éirithe sin kick cosise. Mar sin kick him á an seo na Corcaigh. Laura Walsh agus Lawas aquí cotta an airde sa spéir agus an seileamh fáilte ag Laura Walsh léite go maiid an Sarah O'Connor go maiid an sin agus go leor Emery an seo inis agus go leor raon ag Corcaigh agus seo agah Ráisí Nílaithe ó níomh bán garan síiste ar a chás theas agus an scóir sin cotta an trasnan ag Ráisí Nílaithe chuise ar a freihansaí trúí Ráisí Nílaithe rubag spáistí a héin agus scór mai sa deadú. Trí fanse idir na fáirne mar sin agus cead a bhfumaid na mar sin fácas sa chéad leathan seo sa Tulach Mhór. Seileamh na Peile buinte ag Corcaigh agus idir an ionsaí seo agah Ráisí Nílaithe an aráist agus an chin sin cotta ar chlé agus ar stré ag Ráisí Nílaithe. Ní deisir dóigh í an sin nach charann sí ar body art agus be G marthaí ach go G seo be cíar nó sé sesta go leor leis an tispántas wa Corcaigh agus an cin sin buinte go maiid an sin ag Charlotte Trout ar Ros Comáin agus kick sír bronta ar Corcaigh an sin agus ar Ros Comáin rá heasta leis an cin sin agus Ros Comáin faoi bhrú an Ceannais agus iad inta dóin agus Corcaigh a déanú níos fearr agus níos fearr. Mar sin ghíreacht an sin. Má Cíomh O'Donnell ó ceann taile. Ach adog sí mar an amanda a héin agus bhí sí ribag mí chatham as taithe ar a chud casan ar thóg sin hin sin. Kick gerid an sin ag léite go maiid ag Lauren Finnegan agus for sí dorn leis an líthreid sin agus an tá dearag ar Ros Comáin an sin. Agus iad sesta go bhfuil seileamh na líthreid ar rás acu. Anna Kelleher. Na Esma Halpin beharta mar ra I geirí an chin sin a ibrú má agus fain si kick sír sa deadú. Agus seo Ros Comáin a gáil an tosaí an Ceannais. Deanta go maiid agus ribag tacaí orta an seo. Agus seo agah Seán McGrath ó gasta a gáil an tosaí agus í gáil go fáil agus ó leidir gearan Seán McGrath iste a go leor costantarí hart a hí. Agus Jane Ros Comáin siar. Kick an tosaí an seo. Iste a drá na tosaíthe. Agus bhíon Gannon. Sí cool an iadin. Chun an dún cuca se háine go maiid. Trí cool for Ros Comáin sa Cluiche éirithe sin mar sin. Tá sé daintere. Tá Ros Comáin ina siar nonsaí. Nora Glennon. Scór fáite i go dtí seo. Pás láha iste. Isabel Kenny. Chumta ball amháin, chumta ball eile. Níl sí abalta mar an spáis a chruthúdaí a héin. Agus Georgia Garrity an seo a gáil go fáil agus a gan contásaí a blocail maiid deant an sin. Ach bhí Gamsaí sicí tarnaí sílim. Agus kick sír bronta ag réitear an léniu Eddie Cubbert ar Ros Comáin. Agus gan secondí fáca inis sa chéad leathan seo sa Tulach Mhór. Agus be Ros Comáin a geirí scór amsú an seo.
agus an bhar na sin a léadú ag le hama. Nóra Glennon mar sin agus an cin sin cuire ar stré agus cuire mú ag Laura Glennon ó Chumann Fádric McPheiris. Cice má mai mar sin ó Corcaigh agus bunte go mai ag Lauren Finnegan. Agus Lauren Finnegan a gáil an tosaí anseo. Dréis sé Corcaigh mar sin scór eile anseo. Agus na hamirí herbh a réile hálaiste. Agus an chiad le herbh a hart. Rá sin ní líhan, Jenna go mai. Chaisí art, wain sin mór rá sin ní líhan. Ac ní iríonn le an scór sin eil. Mar sin an Cluiche stoppaí anseo ag an réitear. Eddie Cubbert. Agus sílam go bhfuil kick sír bronta ar Corcaigh anseo. Agus deirtar lom gur kick 10-50 an sin go mhuisceil. Mar sin is léir go raibh blocáil ar dhearart rá sin ní líhan an sin. Agus an cin seo cuire ar an talú ag Laura Walsh. Agus í geirí an líthráid a chocrú anseo mar sceart agus téann sí geirid leis. Agus an adag séite Geirí Cubbert anseo sa Tulach Mhór. Agus Corcaigh hontásaí ag le hama anseo. Agus 3 fonte idir na fórne. Go leor dhearartaí acu ag tús an Cluiche. Agus thar dhéirí lá maran acu thar an Tráchtaire. Ach, dhéirí lá sa deireadh. Agus fuair siad 6 fonte sa chéad le. Agus be luthar mhór ar Trevor Clásaí. Obair le déanú ag pur an Ros Comáin. Agus a Ciarán ó sé. Agus Ribh gama acu inis. Again, Bhairt, Lord leis na himráí agus plán a thurla cheile don Darren. Mar sin an scór le hama anseo sa Tulach Mhór. Corcaigh 6 fonte, Ros Comáin 3 fonte. Caiime dinne breise be go hógáil agus be meidir rais libh gan bhfuil don Darren fáinnig í linn.
Tá fáilte robarráis a chairde. Mar sin na fáinne mu hir Páirc an seánna sé ríist. Agus an buntaiste ag Corcaigh go dtí seo. A Cluiche Ceannais na hÉireann. Grad é. Agus iad an tosaí an seo. Trí fanse idir na fáinne mar sin ag leathama agus Eddie Cubbert réitear an le ré leis níorthaid a chaú se an seo ríist. Agus é bud níos darathaí an seánais sa Tulach Mhór. Agus muidir duine bitir go se cifah an sin ag leathama ach a thuann sin an a Sathairn na himmarí an seo. Agus an ghí inis le Ros Comáin sa leis seo. Peil a feiceáil an min a ghís na seoltaí. Seálainn mar sin agus sealamh na peile. Bunte ag Ros Comáin agus iadidir anionsaí. Laura McSharry, Jenna Gomai agus Ifri Vrú. Agus seo go Seánna McGrath. Gcónaí I geirí sealamh na peile al dóin go leor agus an líorthaid a brú chun tosaí. Laura Glennon for sí punte sa hidle. Na bhfuil punte eile fáilte gí sa darna le. Níl ar drothir agus an cin sin cuirtha ar stré. Ag Laura Glennon. Ó chumann Fáidric ag fíris. Agus leor imreí ar an Ros Comáin ón chumann áirithe sin. Agus an chin sin Car má har an taolíne agus cic taolíne bheits under Ros Comáin mar sin. Cin sin tóca garid agus bunte ag Rachel Flynn ó chumann Róna Naofa. Ca hí Ros Comáin inis coppla scóra eil an seo sa darna le agus an bharna sin a léadú mar dúirt me. Agus ca hí Corcaigh a bheith faithile agus iad a geirí níos mó scórnaí eile ar a tíhile. Rachel Higgins agus bud da bharna aici an sin an sealamh inis ag Isabel Kenny. Agus an chin sin a gan Comáin agus scór dói an sin Isabel Kenny. Bhí barna bheagaí an sin. Dang sí an tosaí agus scór dóil an na cosí sa jeú. Agus an hit scór fáilte ag Ros Comáin an seo sa darna le. Is be Trevor Cloughasaí bris éasta lei sin ag barna mhór an seánais. Ag efer a dói ag a bhí an sin agus da Corcaigh, Ellen Connolly, Rachel ní líhan líróid agus bhí si bhí Vrú mar sin. Cic sír bronta ar Eddie Cubbert an sin. Agus Jessianis ag Laura Walsh is dóithe áras faoin chin seo. Agus cuma go bhfuil banda do Tráchtaire ar a cásan sin. Laura Walsh an chin sin crainn agus scór foras go leor da Laura Walsh agus an trí scór fáiticí an seániu sa Tulach Mhór. Agus trí fonte idir na fáinne. Imreí Ros Comáin a bogadaí an nun agus an áil. Agus sin cic más ar a mai agus brisin an líróid an talú agus sealamh na líróid ag Seánna McGrath agus í a gomper sealamh na líróide an tosaí agus rial an bhainteas fáite an sinnaí ag Seánna McGrath. Agus tá sí damananta dalí stopú nuair tá sí robar. Bhfuil sin trasnan dar an nóide sa Cluiche Ceannais in éidir bhla clia. Néidir chunda an dún bheart mar ra. Mar sin tá sí dansere agus Corcaigh
Iolalaí an seo. Chumar scéal go sí cear go leor. Seán McGrammar sin a gan contásaí. Bhfuil réanaí bí ar fáil, bhfuil duine bí a bogad í dithe. Cai sí chun deirí leis. Agus Sarah Jane O'Connor le pás láhain sin. Cluiche go mbeidh ag cosantarí Corcaigh. Agus deis a gúnis tholar an ionsaí agus tá Laura bháil si geirí seileamh na líorthaide ach ótam de bharú. Sí ribag rá bháil tá Laura bháil sin. Agus cuma tá siad ar an ionsaí go fáil. Ellen Connolly mar sin. Agus Roshi ní líhan déanna go mbeidh sin. Sí geirí barna bheith go chruthú. Ach tá tackle sa deireadh. Agus de se le inis ag Laura Walsh captain na Farne. Scóra le eil. Agus hí geirí. Agus sin sí geirid le seo. Ellen Connolly mar sin, sin sí arás ó fada le Laura Walsh. Agus an chean sin is tí go fáil. Agus bunte go mbeidh. An sin. Gátam de bharú. Agus seileamh na peile go fáil ag Corcaigh. Roshi ní líhan gearúiste. Na tan chean sin gairid. Agus na ní fanaran. Le abal a déile lei sin. Mar sin. Sí Ros Comáin inis. Seileamh na peile ebrú an tasaí. Or a Glennon. Cool agus ort bunte in iad an dún sa Cluiche leachanna seach. Níl neirt an deisian í le fáileach í an seo aniu. Sarah Jane O'Connor. Pás láha Jess a step. Fada le Rachel Higgins. Agus caidirh maithe acu an sin. Le chéile leir na Páirc. Charlotte Trout a gan contásaí. Geirí feiceáil ó duine bí bogadaí ar tíomh station líráid mór ard chuir sus a spéir agus léite go mbeidh an sin ag Emer Walsh ó bhaine seir na mona agus buntas se fáilte í fásta. Agus ar bhela bheit réad le tain sin cic na róga bílis bitir. Agus brú an sin réomh Cochlan. Agus sí buile sa drum an sin a bheith a bhíon ganan. Corcaigh ar an ionsaí mar sin agus iad an tasaí a Glenisk Ceannais na hÉireann. Deis an seo acu bitir. Roshi ní líhan. Jumpú siar. Sásta seileamh na peile a choinnealt an seo. Sarah Jane O'Connor. Hall ar an taobhile an Páirc an seo. Agus an líráid arásaicí a Rosaigh mar an faoi sin ach rin si go mbeidh. Agus brú dámanta an sin. Ar imreoir Corcaigh ach seileamh na líráide go fáil acu seo deisneis bitir de Laura Walsh í gan compásaí agus smúteú tuairt faoi scór ach tá siad foiide, tá siad faiile agus go leor imreirí a bogadaí an seo. Agus inis seo barna bitir. Iarart mar sin agus tan cin sin gairid go leor. Agus seo agah Seán McGrath. Or a Glennon mar sin ach Corcaigh brúte suas go mbeidh agus ar na mhór an seo inis. Of Laura McSharry. Obair gur hití. Ach tan líráid go fáil aici agus pás láha mbeidh brú an seo a Rachel Higgins ag Jen an sin tá mbeidh an sin Rachel Higgins. Laura McSharry will kill Fratain. Sin pás láha mbeidh an seo agus tá barna ag Georgia Garrity agus bhfuil an cin sin chrainn. Níl an cin sin chrainn ar a drochhair. Agus an cin ar sin chutha ar stré agus sí cinál faoi bhrú an sin Georgia Garrity. Ina dí mar sin na Tráchtaire de Ros Comáin. Sarah
Again. Substitution on the Ros Comáin team, number 17, Sarah Deegan, replaces number 11, Rachel Flynn. Rachel Quinn mar sin. Rachel Flynn go bliscail fáil na Páirc go Sarah Meehan Tráchtaire. And kick. Búilte Mahan sin a Cluiche Comáin. Rachel Higgins. Shelf na pellet. Fáilte Rashig. Corcaigh. Agus idir Nuncy an seo. Eva Coughlin a gáil go fáil agus shelf na pelle an Ceannais I got him Deveró. Ráisín ní líhan agus Jesh pitcher score an seo. Agus jampa go mai ag Ráisín ní líhan. Bhí sí fléideach an sin hasí siar. Rúisí rubag spáis the héin agus score specialta mai an sin. Or Ráisín ní líhan. Mar sin. And kick him out sin bunche ag Corcaigh. Agus be Gima Ros Comáin. Get a funch other in the Fornia and Ceannais sa Tulach Mhór. Agus Corn dar noia la bunch ag Jiru and lay. Agus Llaunín líhrod sin. Mar Corcaigh and sin. Sílim go Ráisín ní líhan a bhíon agus sé léite go mai. Georgia Garrity mar sin ina dí an Ceannais de Corcaigh agus Aoife Tracy a Tráchtaire. Substitution on the Corcaigh, number 18, Aoife Tracy, replaces number 14, Lauren O'Connor. Agus Lauren O'Connor ní rilí scór a bí eile nniu a fágáil na Páirc. Mar sin, Ros Comáin ar an Nuncy. Na body art, bunch of má. Ag Sean McGrath híonn sin. There's my helping. Bliscail. Ach, níráid go fáil acu. Spás an seo, Sean McGrath. Ach, híonn sin. Ciceáilte siar an sin. Agus seo go Sean McGrath inis. Agus í a gáil an tasí ar Lewis Lasarach an seo. Mar bhfuil geirí an nach Llaunín cin sin. Más a chuid láha. Agus mar dúirt man níos luithe. Mar de déine bitte go cebhag an seo ag lehamá agus seans bitte go bhfuil an ní chuid rubag sleoin. Corcaigh ar an Nuncy an seo. Aoife Tracy. Agus Ráisín ní líhan bogad balla bhain bogad balla le guaranteiste score specialta mai an sin Ráisín ní líhan ó mBan. Agus an tríú scór fáite ag í an seo aniu a Glenisk Ceannais na hÉireann. Number 27, Alison Newton, replaces number 14, Isabel Kenny. Isabel Kenny mar sin a fágáil na Páirc. Agus Alison Nugent, Níl Bríd a Tráchtaire. Chic sin bunche ag Charlotte Trout. Níl Barry. Agus Corcaigh. An téanna go mai an seo. Agus iad a mar a réimeanais. Agus Ros Comáin ar an láhile is strahailt sin lá an nuachtar eil sa chluiche airithe seo. Go leor am fáca go fáil. Seart momentin na mar sin kick mór fada is se a drá na tosaí agus deanta go mai an sin i glór a Glennon. Sí grim mai ar an líróid sin agus bhí sí faoi bhrú. Is go leor am na réile hátarí agus sin is sig glór a Glennon an chin seo chur ar an trasnan. Agus scór mai an sin Má Laura Glennon ón chic séir
Agus bhín scóir sin í olga géir Ros Comáin. Chiicimá garid mar sin. Bunte ag Corcaigh agus ráisiú ní líhan strahailt leis an líorthaid sin a thógáil ach buile mór trom an sin. Sarah Jane O'Connor agus Shelf na Peilainis ag Corcaigh ar íist. Eva Coughlin, Sastahal Shear agus go leor spáis an seo ag Corcaigh a leir na Páirc agus Ros Comáin site dóin fanart le Corcaigh agus cé Corcaigh hall an tosaí agus iarth a dhéanú Barnavag amsú na líntíí a bhrisú Ros Comáin sásta fanart dóin agus bitir go mhathú seaasú mar rubag mar be leathúil nach go bhfuair an chlogan sig an fonte seo agus Corcaigh cead a fonte an tosaí Laura Walsh ar bhí na gcónaí ag stúrú na himimeire agus Emer Walsh Jenna Gomain agus spáis an seo ag Emer Walsh átam Deveró for sí cead a fonte ar náim sa Cluiche Ceannais gan punte ar bí fáite ag go fáil an seo aniu an bhean is óchail Pás láha an tosaí agus go leor spáis an seo ag clíana ní bhain ag bhartaíonn si Shelf na Peile chainealt agus tin si siar leis Corcaigh ainta foiide an seo agus Laura Walsh a choráithí na mitagaí an seo mar sin is léir go bhfuil trompla na Páirc rubag fliú agus go bhfuil an líorthaid ag sleanú a maithas láha na nimreí mar sin Ros Comáin ar bhain siad Cluiche Ceannais seo a Rio cé gur bhain siad Cluiche Ceannais na hÉireann Grad B 2009 agus mar dúirtma níos luithe Champagne rathe Corcaigh bhain siad sa chomórta seo an éirí níiad an bhla clia bunta sa fáite ag Emer Walsh an sin agus Shelf na Peile ag Corcaigh inis le tumult mór fada Aoife Tracy Teanta go maiid an sin slú a bré an seo aniu agus níos mó na cirichéad na cuichéad duine dearan na níos mó an seo agus chuda na daoine an seo ó an dá log a ré an trí log a ré í Cluiche Ceannais eile ar siúil an seo aniu dar náide Grad B agus Kerry buint cheanairí sin Megan Barrett mar sin Jenna Gomain agus átam Deveró cearann síiste Teanta Gomain ní clíanna ní bhain agus clíanna ní bhain a gáil go maiid go fáil a go leor a Mary Hartarí agus blocáilte go maiid an sin ní glóra ag searí síle a bhí an ach rial an bhainteiste tuchad a Corcaigh ag Eddie Cubbert mar sin Té seile an seánis ag Laura Walsh Ní cinn seo chuir an trasnan agus mar dúirtma an a gais na seoltaí inis ag Corcaigh agus scóirínta mai scóir foras go leor de léidí Laura Walsh an sin agus an cearthú scór gom leis ceall fáite ag cíaniu Substitution on the court team, number 19, Anya Carey,
Ceannais number 13 all Devereux. Anya Ceannais mar sin ó Untitled a Tráchtaire. And that's Autumn Devereux. Agus an Kinshin. Na mi ma har an Tiolína agus Bariart but your cutter. Nig dili Finneran. I mean an chrain go hendu leis na kick in the ma. Agus the cart hortifa tan fark ribbit fiohonish fast mar sin der fraben and Lehroj. Tan Buelon go jiglishin Lehroj. A red hain yenu agus Emmer tama har an Tiolína. Seo Corcaigh in mar sin an nunsi. Agus tan jaran your rubber and Ceannais. Agus me wad nís trimmen am mar a bhí nís luige. Nor wall she geri Costantari Ros Comáin a charan chama yed a value ama ac níl siad says the bugu. Clean an ní wahan. Bhí bhrú an sin ag jean si Comáin agus jamta Comáin an sin. Ag Anya Ceannais. Ac ní Seán am gra hanta ar an sin sílim agus Kick Sear Ilvis on mar sin da Corcaigh agus da Laura Walsh, captain the Farnia. Mar sin Níl seo Bucaigh an tasí ribig agus ní moment sin mar sin fáca ar an chlog an seo sa Tulach Mhór. Agus score mai sin o Laura Walsh. Castle leis an cheannaile a bhí aici níos luige. Agus ba sí bres éasta le lín na scór na Ceannais. Ag Cluiche Ceannais na hÉireann. Mar sin dé moment fáca an seo ar an chlog agus inadí coppla inadí eile an Tráchtaire de Ros Comáin an seo. Agus Seán McGrath, captain the Farnia, the fágal na Páirc. Number 18, Amy Rogers, replaces number 13. Agus Chloe And number 19, Mulrain a Tráchtaire. replaces number 15, Sean McGrath. For Imra Corcaigh made it. Her Lehroj sin. Ac Janta Comáin. Ag Alison Nugent on the bridge. Agus Ceannais an Lehroj seo Ibrú hon tasí agus Ceannais Ros Comáin couple score el. Tá seansar bí acu agus pass mór ard an sin agus dro fás a bhín sin sa jeú. An Cabrín sem á Comáin, se léite Comáin. An sin ag Imra Corcaigh. Mar sin seo agah anis Ros Comáin ar an nonsaí tá se tomulta anis a bhí siad ar an nonsaí. Agus go leor Tráchtaire an sin rah Imra Ros Comáin. Ribig spáis an Ceannais. Halladí Hallar an tíhile den Páirc seo agah anis. Sin pass lá a mai agus Jesher Chúil an seo bitcher. Seo agah Alison Nugent an sin thug sí faoin níorart. Agus sáhálínta mai Janta ag Chúil baire Corcaigh sin rá sin dugan. Ach, nuair a dráthhar níl ruidir bí fáite. Ag Ros Comáin bhain sin. Ní tace ledger Janta an sin. Ar cheanda Imra Ros Comáin ach ní bhair siad bunta siar bí. Mar sin kick Tiolína an Ceannais. Hís fuin an seo so wachs a Tráchtaire arta. Agus Charlotte Trout. Bwylyn si stehan hyn sin. Agus as ma halpan fwy vrw yn sin agus when si butcher body ar tamahas yn Lehroj yn sin. Agus leitio Comáin. Ag Laura Walsh. Go tackle yn sin. O'i fa Craobh. Ní slúna seart moment mar sin fácar an chlog agus
taithí ag Corcaigh a bheith gimmert na cluiche móra seo, agus tá sé le feiceil an seo aniu. Tá sé dreabalta banisteú a dhéanú ar an cluiche seo, agus fis acu go bhfuil siad an tasaí. Agus fis acu go gaithí siad seileh na líróide a choinnealt. Agus mas féidir lá sinna dhéanú. Ar fá sé bhuaimite na seart, bhuaimite na mar sin. Bhíon cluiche buinte acu. Ach, Cair Ros Comáin brúthar arthú agus seasamh má ribbeag. Trevor Clásaí an seo man cante. Lena ar an banistearta hís an seo ar an tíolíne. Geirí bitir chud den na tactic í áthú. Agus coppla scór a chruthú. Agus smach domlan inis ag Corcaigh ar an cluiche seo. Agus iad a gáil an an agus an áil sin líróid. Trevor Clásaí mar sin ar eile Marí Ros Comáin go gaithí sibh teart amá, gaithí sibh brú a chur ar an líróid. Jonathan Gomain sin ag ife i Ceannais go Glenisk. Agus rihin si mutha spáis sa deireadh. Mar sin seilbh inis arás ag Ros Comáin agus caithí siad cúil eil. Ach drofás láha an sin. Agus an drumpla fliop seo thugah Laura Walsh. Go leor seilbh feici aici an seo aniu. Agus Corcaigh ar an ionsaí, lá sin níl líhain. Trí funte fáite aici go dtí seo. An agus níl mBan. Agus an slua mítheasta an seo, cinniú an réiteire. An chic saoir sin an buntaise a bhrunú ar Corcaigh. Agus an chlog a sleanú an seo ar Ros Comáin. Jonathan Gomain sin ag Alison Nugent an níl bríd. Agus deis an seánis ag Ros Comáin cholar an ionsaí. A Corcaigh brúte suas go hard ach bar na Mhór an seánis rah Rachel Higgins. Is ma halpan. Rachel Higgins leis an níróid go fáil. Cosí art bhaid agus tá sir, cic sir bunte an sin ag Rachel Higgins. Agus rinne go maiid sin. Ní mar an tacaí arta aici. Agus Cluiche leis. Mar sin deis an seánis ag Laura Glennon. Gaoibh asara mar dúirt man níos luithe séadú an dhearthar an seo. Agus is léir gur chodí sin. Na Laura Glennon. Agus an trí scór fáite í an seánis sa Tulach Mhór. Cice má ard mar sin agus bunte Níl gur se bunte Corcaigh ach tá líróid arás ag Laura Glennon. Agus an cin sin tóca go gasta, níl sa tóca go gasta aici. Ar ón réitear sásta liganta híon cin sin a thóga agus man cante le imreoir de chuid Corcaigh an sin agus carta buí eile bromta ar imreoir Corcaigh an sin agus sílim gur ever a seart Caoimhe ó Donal atá ó Cheantaile. Mar sin, ní siad imreoir gan sa chéad le Corcaigh ag dúirí lá go leor scór na amsú mar sin héin agus ní siad an tasaí ag le hama ach artar bhfuil fáca an seo agus tá siad imreoir gan a ríist. Cin sin tóca go gairid agus deis an seo ar scór bitir agus Jonathan Gomain sin ag Ros Comáin thóg siad an chic sin gairid agus
Iar sí stehan sin agus scóir dói. Agus trí funsin is. Dead a funsin be hart amara. Idir na fórne. Corcaigh ar an unseen seomar sin. Agus Taran ar dói is tíon Ceannais agus an slua tacu. Is na fórne ar fad. Corcaigh. Conialt Shellah na líróide. Ac an mar náma fáca an Ceannais ag Ros Comáin. Aoife Collins a buisi chun tosaí. Hubbard gur hall sin líróidin sin. Ac bhí sí gasta go leor. Thóg sin líróid a ríist. Agus seo go Megan Barrett ré hÉireann. Ellen Connolly for cart a buí sa chiadle. Rasher an Páirc. Agus kick an sin. An fada le Emer Walsh. Cai Ros Comáin brútha ar Corcaigh an seo. Kick ar dói an sin. Agus Aoife Tracy. Tún sí siar an fada. Laura Walsh. Captain na fórne. Agus Tulach hall suas. Na céim na sin ar ball bug butcher. Agus cead a funse. Idir na fórne an Ceannais agus an réitear. Ar a bh ré is táithe leis an nádag dhearna a héadú. Dúir tackle an sin. Amy Rogers. Agus ní bheith brú a bí ar na seir ar an Corcaigh an seo. But is asta bheith foiide. Agus iad a bodistú. An dara le seo go maiid. Spórt an seo. Emer Walsh. Agus cuma thursa an Ceannais ar Ros Comáin agus fis waithe acu is táithe go bhfuil an Cluiche seo thart. Ach butcher nach bhfuil. Ros Comáin mar seo ar an ionsaí. Cai sé seo ibriú an tosaí go gasta. Né Finneran. Agus pas lá a hílman a Rois ar óhaid ach bhí sé mai sa deireadh. Aoife Craobh a gáil go maiid agus an ceann sin ar stré ar a dráthúir. Bhí sé íseal go leor ach a Rois a cruinn. Mar sin cúil buir a Corcaigh sin chiice má cean Mhór ard agus bunse ag Corcaigh sílim agus another dhearna séite an seo sa Tulach Mhór agus is iad Corcaigh champaní na hÉireann Darren na bhliain sa cheile agus iad tharbh sásta an seo agus tuigeann na mó. Bhí siad a bháid níos fearr an sin is táithe sa Darren ó le. Agus mar dúirtma go minic, bhí siad ábalta banistíú dhéanamh an Cluiche. Agus bhí Ros Comáin is strahailt leis an líróid a bhainte rás. Ach máú tiltte ag Ros Comáin fásta. Agus níl se forrast éite bhainte má a Cluiche Ceannais na hÉireann. Ach an scóir deirí an seo. Corcaigh héin funte dhéag. Ros Comáin seart bunte. Mar sin na hamraí beasta le na cheile. Bunse den éan bhil a clia an airí mar dúirtma. Trí haine go trí dá. Agus tá sé den Ros Comáin a bhfuilú in Ceannais sa Tulach Mhór. Agus seo an ceathrú cóin deag atá bunte ag Corcaigh inis ag an level seo
agus iad a déanú go maiid. Leir dói don na himmarí ar fad, agus don na tuismothirí, agus cairde, agus gaolta eile, agus slua bre mór an seo rion le aniu, agus a léad a ácaid a bhí agan, an Cluiche seo, agus an hiad Cluiche eile, a bhí ar siúil ní slúthe be cheartta mar rá. Díma mar sin ar imraí Ros Comáin, agus neall neartar, be blian eile an bhliain seo thugain, agus be go leor ceachtainna le fólam is dóithe a gimraí Ros Comáin ón Cluiche éirithe seo, agus iad an ág go fáil, agus go leor cluichí rompu a maihan seo. Mar sin be cír nó sé bres éasta leis an tiispanta sin aniu. Brunú cart a buí ar Ellen Colony sa chiad le. Agus bhí siad gan ar imraí, agus an sin. Harlan rid cíarna an sin. Tá Chaomh O'Donnell ó Ceannais, agus Corcaigh i Críitniú an Cluiche seo. Agus imar sa bhris ag Ros Comáin, agus dóithe gur léargus aonta maithe an sin ar orann aonta maith, agus cé gur raibh siad gan an ammannaí, bhí siad abalta mar dúirt me go minic bainisteú a dhéanú ar an Cluiche seo, agus sealamh na Peile a choinneáilt. Quick score to my genu for Laura Walsh and you, captain the Fornia. Agus be she a genu ray and ish for wad la hol suas na Ceannais and shin and shot a Páirc Craobh so Tulach war and the Wally. Agus an le glanu ribug and shot and ish. Score more fáilte ag Roshi ní Líhan and shot new faster. mBan. Slua Mhór ar an Páirc an Ceannais sa Tulach war. Cairde agus tuismothirí agus gaolta na geirí cóthárde has. Ar eile na himraí ar fad. Agus is dóithe orta agus misna a chóirt. Imraí Ros Comáin, agus go leor críche briste an seo, go leor críche eile a tá measar a lá na deireann, agus an bua fáilte ag Corcaigh. Mar sin na hinadaí a geirí rudí hacrú an Ceannais. Tá dóis go méid deis i gimraí Corcaigh. Hol suas ar na Ceannais sin. Agus grim láu eil ar an chorn. Agus sin go díra tá dhéanú ag Laura Walsh an Ceannais. Agus ílí a héin. Gáil suas an chorn sin a thógáil, agus na himraí eile is léir a fanart ar an Páirc. Laura Walsh mar sin ó bhainisteoir na muna. Was ar an ardan. Agus í ré. Leis an chorn seo a thógáil.
Páirc an iontathe an seo sa Tulach Mhór. Agus bhfuil na Páirce láin le daoine agus is just a rud go leor daoine aiceal ag na cluiche seo agus sa Mhór a léirú ag go leor daoine sna cluiche Ceannais Mionúr agus na cluiche Ceannais Chonchúir ar náir ar siúil ar TG Ceathair ar an dar le de Lúnasa ar an talafís mar sin cluiche mór an sin agus Gaillimh agus Kerry a gáil an éiad na chiile cluiche Ceannais Chonchúir na man. Laura Walsh mar sin. Wis ar an ardan. Can we ask all of the court players and captains to make their way to the presentation area, please? Can all the court players make their way to the presentation area, please? Mar sin Tror tucha de mar i Corcaigh. Hol suas taobh le Laura Walsh ach tá siad máil go leor bogadaí an seo. Agus íhuas an sin lí a héin. Ach, tá siad a teart an seo anis do réir a chiile. Le mar seo tá tá geirí fanart ar an Páirc is dóithe ó fádas gur féidir leat agus na bommatí seo a thógáil iste agus solta bhaintes na leitheanta seo. To Ros Comáin, you've been incredible Connacht champions out there this year, and it's been a fantastic year to be a Rossi, winning the Under 16 All-Ireland B title, and next week you're going on to represent Connacht in the All-Ireland Intermediate Champions. So the very best of luck to you in the All-Ireland final. But today belongs to Cork. This is your 13th ZuCar All-Ireland A final. That's incredible stats. Well done. You represented your clubs, your county and your province with incredible pride, heart and determination. So well done to you. To our referee, Eddie Cuthbert, and his team of officials, thank you all for officiating today. To Glenisk Páirc, thank you for showcasing our wonderful All-Ireland finals here today. And to all the volunteers, both here in Glenisk Páirc and to our own volunteers and our staff, thank you so much for everything you do on behalf of our association. To our wonderful sponsor, ZuCar, this is our 5th year that you are sponsoring this wonderful competition. You see the wonderful value of our miners, and thank you so much for your partnership. It greatly means so much to us. Bernabé. So our first presentation is to a young lady that we led out today, the Cork team. Fantastic display from the captain, and it gives me great pleasure to present the Player of March Award to none other than the captain, Laura Walsh.
An Corn mar sin ardaithe na Glóra Walsh, captain na Fáirne, agus Cluiche Ceannais na hÉireann, bunte ag Corcaigh an seo sa Tulach Mhór. Mar sin, mar dúirt me an Cluiche Ceannais bunte an seo ag Corcaigh agus an scór deirí an seo sa Tulach Mhór Corcaigh 1 funte dhéag, Ros Comáin seart bunte. Go míle maigah sa lig sa bheith a gáncairn an seo aniu agus go dtí cheadámala slán go fáil.